Juventude liu 3000 hamutuk ho sarani sira espresa sentimentu kontente hafoin hala'o sorumutu direta ho Sua Santidade Amu Papa Francisco iha Sentru Konvensaun Dili. Kuarta-feira, loron 11 fulan Setembru, tinan 2024, Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste, Ana Neves Soares, labele esplika ho liafuan sentimentu ne'ebé mak nia sente wainhira hasoru direta oin ba oin ho Amu Papa Francisco, ho distánsia ne'ebé besik liu, no ida-ne'e haksolok boot ida ba nia pesoalmente. Ha'u-nia naran Ana Neves Soares, ha'u husi munisípiu Ermera, hanesan membru estrutura Komisaun Nasionál Juventude Katólika Timor-Leste. Sentimentu ida-ne'e labele esplika, susar atu esplika, maibé atu dehan katak haksolok, haksolok yang luar biasa, memang la hatene atu esplika oinsá. Tanba bele hetan oportunidade direta hodi kumprimenta Papa, ida-ne'e hanesan, ne'e ida memang la espera, maibé ikus mai akontese tanba. Ohin ha'u loos buat barak ha'u dehan de'it Papa, bless me, bensa ha'u. Nune'e, ha'u bele sai bensaun ba foin-sa'e sira, tanba eu sira. Nune'e mós foin-sa'e Bela, ne'ebé hola parte iha sorumutu ho Amu Papa iha Sentru Konvensaun Dili, sente orgullu tanba bele hetan oportunidade furak ida-ne'e hodi hasoru malu direta ho Amu Papa Francisco. Ha'u-nia naran Bela, ha'u husi munisípiu Baucau, maibé agora daudaun iha Dili. Ha'u reprezenta Dioseze Dili. Ha'u sente orgullu tebetebes ba oportunidade ne'e, tanba oportunidade ne'e furak tebetebes, lai kontente ne'e ami labele deskreve. Ami kontente tebetebes. Papa nia prezensa, pás, estabilidade ba ita timoroan, ba joven hotu ne'ebé partisipa ne'e, sente orgullu tebetebes, tanba oportunidade ne'e, oportunidade ne'ebé di'ak tebes mai ami. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.